Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Kembali lagi dengan saya Rizal Isdwan yang coba melanjutkan atau meneruskan video upload sebelumnya, yaitu mengenai terapi uap. Respon dari video sebelumnya, teman-teman dan saudara banyak memiliki kendala karena kesulitan mesin uap ini. Selain harganya mahal, dan ini tidak banyak atau tidak umum orang punya. Jadi di video kedua ini saya berniat melakukan sosial dengan meminjamkan alat ini secara gratis dan door to door. Saya ulangi, secara gratis dan door to door. Itu pun disesuaikan dengan kemampuan dan tenaga saya. Sebelum Anda melakukan peminjaman, jadi saya sarankan Anda hanya membeli atau memiliki masker uap ini. Jadi Anda harus punya ini dulu, baru saya hadir ke rumah Anda. Adapun cara metode peminjamannya adalah Anda komen di kolomnya nanti, masukkan nomor handphone beserta lokasi Anda di mana. Karena wilayah saya di Jatiwaringin, jadi ada batas atau jarak yang mungkin saya tidak bisa hadir karena terlalu jauh atau apa. Jadi kalau radius Anda atau teman-teman sekalian berada dekat dengan Jatiwaringin, insya Allah saya siap meminjamkan alatnya. Jadi sebelum Anda meminjam, ada baiknya Anda melihat dulu video sebelumnya terapi uap yang saya jalankan, cara, efek sampingnya, dan lain sebagainya. Setelah itu Anda harus pertimbangkan masing-masing dan analisa apakah menurut Anda terapi uap ini baik untuk orang yang sedang sulit napas atau sesak napas. Jadi maksud dari video kedua ini adalah meminjamkan door to door secara gratis. Mungkin nanti saya ada batas ya, kemampuan tenaga atau biaya untuk membeli obat kembali. Insya Allah apabila masih dikasih rezeki, saya akan usahakan terus untuk menyediakan obatnya seperti ini dan ini. Terapi uap ini yang sudah saya jelaskan sebelumnya aman ya menurut saya ya, dan saya sudah menjalankan kurang lebih 5 tahun. Dan saya sudah berikan web penjelasan keamanan dan metode yang telah dijalankannya. Ada webnya di video pertama mengenai terapi uap nebulizer dengan susalin 3% ini. Saya pikir bermanfaat, aman. Alhamdulillah sampai saat ini keluarga kami menggunakan ini sehat walafiat. Ya itu semua tentu izin Allah ya.
itu putusan Allah. Saya hanya coba berikhtiar di sini, membantu teman-teman yang kesulitan bernapas atau sesak napas. Tidak bermaksud menanding-nandingi ahli-ahli kesehatan atau metode kesehatan yang lainnya. Tidak bermaksud menunjukkan kalau ini yang terbaik atau coba sok tahu lah ya, kasarnya lah ya. Saya nggak ada niat ke sana. Menurut saya selama ini saya dan keluarga kami menggunakan ini, alhamdulillah sampai saat ini kami sehat dan bermanfaat, alhamdulillah. Tetap semua itu keputusan Allah. Saya hanya coba memberi jalan ikhtiar yang menurut saya baik dan berhasil. Alhamdulillah sampai saat ini saya sehat dan keluarga kami. Adapun nanti apabila pada saat penggunaan atau proses penguapan berjalan ketika saudara-saudara atau teman-teman sedang memakai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan atau di luar jangkauan saya, mohon maaf saya tidak bisa bertanggung jawab. Saya bukan tenaga ahli, saya bukan penasehat kesehatan, saya bukan dokter, saya hanya orang biasa yang menjalankan metode ini sebelumnya 5 tahun, sudah kurang lebih 5 tahun, dan itu pun pernah konsultasi ke dokter sebelumnya. Sebelumnya anak saya dan keluarga kami melakukan terapi uap ini. Alhamdulillah sampai saat ini kami alhamdulillah sehat walafiat. Jadi saya tetap tekankan, apabila terjadi sesuatu nanti ketika saudara sedang melakukan penggunaan penguapan mesin uap dari saya ini atau melakukan metode uap yang saya share ini, terjadi kecelakaan atau hal-hal yang tidak diinginkan, saya mohon maaf tidak bisa bertanggung jawab. Saya hanya berbagi untuk berikhtiar. Ini cara metode terapi uap yang selama ini saya gunakan aman dan sehat. Karena banyaknya penyakit sesak napas atau sulit bernapas saat ini, itulah yang membuat saya melakukan hal ini, yaitu memberi pinjaman mesin uap. Dan tetap ini ya, saya tekankan, saya ulangkan, harus menyediakan masker uapnya pribadi sendiri, karena ini tidak bisa diganti-ganti, nggak bisa berlain orang. Ini harus sendiri punya, itu maksudnya. Mungkin kalau mesinnya, tabungnya bisa digunakan beberapa orang, tapi kalau maskernya saya rasa tidak. Dan obat pun gitu, setelah orang selesai melakukan pengobatan uap ini, nanti sisanya akan dibuang, sisanya tidak akan dipakai lagi, seperti itu. Jadi ini hanya proses ikhtiar menyembuhkan atau cara ya, bukan keputusan atau akan berhasil atau segala macamnya ya. Ini cara atau ikhtiar, jalan ya, jalan yang menurut saya aman untuk penyembuhan sesak napas atau sulit bernapas atau mampet. Demikian video yang mungkin bermanfaat bagi teman atau saudara. Sekali lagi, apabila metode ini sedang melakukan uap, terjadi kecelakaan atau sesuatu yang tidak diinginkan, mohon maaf saya tidak bertanggung jawab. Saya hanya meminjamkan alat
dan menjalankan terapinya yang selama ini saya sudah jalankan dan keluarga. Itu ya, mohon diingat di situ. Tetap sehat kita, senang kita, baik kita, sakit kita, semua adalah putusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan saya so ahli atau lain sebagainya. Saya hanya memberikan jalan ikhtiar atau usaha yang menurut saya aman dan sudah saya praktekkan dan sudah sharing dengan dokter sebelumnya. Demikian video yang akan saya share ini. Mohon maaf apabila ada ucapan atau kalimat yang kurang rapi karena saya bukan ahli. Ya, jadi semua keputusan Allah. Dan semoga teman-teman atau saudara kita yang saat ini mengalami kesulitan bernapas atau sesak napas dapat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, amin. Salam sehat dari Rijal Isduan. Tetap sehat.